Hodani samung khlainairokni bisingono phekjaknai manwini baniya khlai tongo. Paithago hodani samung khlainai hai khe ba phekjaknai baniya khlainai naimwthangni yago romjakha. Patikha kokti salo Teliamura thana bai khopjak Korailong ganani Khowai Chomoni amchaio. Patimano rwgwi naimwthang saka, Baisgoria amchaio Jomir Uddin mungwi khoroksa sikla TR01P4646 number ni bike o sinkrebwi dawi phekjaknai manwi twiwi Teliamurani Agartala bwkhak thangmani lamao Korailong ganani Khowai Chomoni amchaio lukurok tei naimwthang miliwi romwi mankha Jomir Uddin no phekjaknai manwi khobwi. Obo haino saka Teliamura thanani SI Sukanto Deb. Kok silchamung lukurokni Jomir Uddin ni logi teibo borok delivery boy kwthajak tongo hwnwi borok phekjaknai manwi juda juda thairogo tunlaio. Borokni bisingo mastermind wngkha Jomir Uddin. আজকে দুপুরের দিকে, ওই কিছুক্ষণ আগে, জমির উদ্দিন নামক একজন, বাইশগড় তার বাড়ি, তাকে এই কিছু নার্কোটিক্স দ্রব্যসহ করিলং এলাকা থেকে আটক করা হয়। কতটুকু পরিমাণ পাইছেন, স্যার? তা তো পরিমাণ তো কোডাইন ফসফেট আছে, এখন তা ওজন করলে তা পাওয়া যাবে। তো মূলত সে কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যাইতেছিল, স্যার? সে তার গ্রাম বাইশগড় থেকে আগরতলার উদ্দেশ্যে যাচ্ছিল।